Nie, prosím, ne. Tak daj ne. To je normálny. Dám ti jednu pusu. Tak na lice. Nie na lice. Ale Normálnu a často. Len tak z kamarátstva. Ja to aj tak uvidím a To nič. by si mohla dať každému len tak z kamarátstva na fery. Boli ticho bol. na lice. Nech je šťastný, nech daj mu na A to Prosím. more, nie. Daj mu na líco, máš piči. No veď hovorím. Daj mu na líco ti stačí, ty jebo. Ty zjebaný kokos. Na líco. Pozor. Ne, prosím. Pozor. Ty máš čaju, ja mám srdca. Ale nie jednu pusu. Nie, to Keď sa... A, Šuni, ty máš čaju? jasne, že hej, mám čaju. S kým chodíš? S myškou. Jakou myškou? Nepoznáš. Ale chápeš. Len jednu Ty, pusu. Šuni, ty máš čaju? To si nevymýšľaš? A Peťo povedal, že ty si iba štvorka. Chápeš? Len jednu pusu. Nie, Len jednu pusu. nie, to nie je vážne. Ty máš čaju, mám srdca a to by vážne kokotina. Ja viem. Ale dáme si pusu a... To je lepšie, jak telenovela. Idę. Dáme si jednu. Len jednu. Toto mal Šuni na krku. Len jednu a uvidíš. Dobre. Stačí? Hej. Jednu. Na pusu. Ty mi dojebala objektív! Počúvaj sa, koľko si obťažovala.